Сывлӑх сунатпӑр, хисеплӗ куракансем. Эфирта литература тӗпелӗ передачин черетлӗ кӑларӑмӗ. Студире Елена Нарпи. Тӑван халӑхӑн куҫару тексчӗсем ҫук пулсан, чӑваш чӗлхи, чӑваш литератури епле аталаннине ытти халӑхсем епле пӗлейччӗр-ха? Ҫакна, паллах, ҫирӗммӗш ӗмӗрти пирӗн сӑвӑҫсем, куҫаруҫӑсем питӗ лайӑх ӑнланнӑ. Ҫавна май иртнӗ ӗмӗрте пурӑнакан поэт-писательсем чӑваш литературине вырӑс чӗлхине куҫарнӑ, ытти халӑхсен чӗлхисене те куҫарнӑ тӗслӗхсем чылай тӗл пулаҫҫӗ. Ку ыйтупа Петӗр Хусанкай, Яков Ухсайӗ, Алексей Талвир, Митта Ваҫлей, Геннадий Айхи питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Халӗ те, 21-мӗш ӗмӗрте те ҫак ыйтӑва эпир айккине хӑварман, ӗҫлетпӗр, тӑрӑшатпӑр. Ку ыйтӑва уҫӑмлатас тесе эпир паян хамӑр пата хӑнана Марина Федоровна Карягинӑна чӗнтӗмӗр. Марина Федоровна пирӗн чӑваш литературинче поэзире те, драматургире те, прозӑра та ӑнӑҫлӑ ӗҫлет, ҫавӑн пекех унӑн сӑввисене вырӑсла та куҫарнӑ. Сывлӑх сунатӑп, Марина. Аван-и, тӑван халӑхӑм, куракансем, инҫетри тӑванӑмӑрсем, йӑхташӑмӑрсем. Тӗнчери нумай халӑхсем хушшинче чӑваш халӑхӗ те пурри ҫинчен каласа параканӗсем тесе поэтсем тесе йӑнӑшмастӑп пуль. Ҫыравҫӑсем чӑнах та тӗнчене питӗ нумай каласа параҫҫӗ ҫавӑн пек чӑваш халӑхӗ те пурри ҫинчен. Вот нумаях пулмасть пирӗн Раҫҫейре пысӑк кӗнеке тухрӗ. «Современная литература народов России». Ҫак кӗнеке поэзия тесе ят панӑ кӑларӑмӗн ячӗ. Татах та тухать пуль-ха апла-тӑк. Проза те тухать тени. Ача-пӑча хайлавӗсен антологийӗ тухмалла тата черетре проза антологийӗ тӑрать. Вот ҫак сӑвӑ кӗнеки, кунта кӗнӗ авторсем пирки мӗнле суйланӑ вӗсене? Ҫавӑн пирки тӗплӗнрех пӗлес килет. Ҫапах та тӗнче шайӗнче кӗрленӗ кӗнеке, ҫитменнине вӑл питӗ хулӑм. Вот куракансене ытларах каласа парас килет ҫак кӗнеке пирки. Суйланӑ ӗҫе эпир хутшӑнман. Ҫыравҫӑсен ӗҫӗ мар вӑл. Вӑл эксперт ушкӑнӗн комиссийӗн ӗҫӗ. Кашни республикӑра, кашни регионта ӗҫленӗ ҫавӑн пек ӗҫлӗ ӗнтӗ ушкӑн, ятарласа суйланӑскер. Унта ӗнтӗ пулнӑ тӗпчевҫӗсем, наука тухтӑрӗсем, филологсем, чӗлхеҫсем пулнӑ ӗнтӗ. Вӗсем чи тӗплӗн хак пама, пахалама пултараҫҫӗ ҫыравҫӑ ӗҫне. Вӗсем питӗ нумай ала витӗр кӑларса, тавлашса пилӗк автор хӑварнӑ. Мӗншӗн тесен пиллӗкрен ытла кӗртейместӗн, пилӗк поэт кӗртейни ҫак антологие вӑл чыслӑ, сумлӑ. Пӑхрӑм та эп, ак хӑвӑрах пӑхма пултаратӑр вӗҫӗнче. Пилӗк поэт. Пилӗк поэт. Вӑл Вӗсем пысӑк йышлӑ халӑхсен ҫеҫ. Раҫҫейре эпир чӑвашсем хамӑр йышпа тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнатпӑр. Эпир пысӑк халӑх ывӑл-хӗрӗ. Эпир ҫавӑнпа мӑнаҫланма тивӗҫ. Йышпа сахаллисен пӗрер поэт кӗни те пур. Ултӑ халӑхӑн ҫакӑнта пӗрер сӑвӑҫ ҫеҫ кӗрейнӗ. Сӑмахран, Пирӗн 100 ытла, 200 ытла юлнӑ. Вӗсем хӑйсене халӑх тесе пурӑнаҫҫӗ. Халӑх пек, наци пек хӑйсене упраса хӑварса, хӑйсен сӑн-сӑпатне, хӑйсен хӑй евӗрлӗхне упраса вӗсем 21-мӗш ӗмӗре ҫитнӗ, малалла аталанасшӑн. Ҫырӑвӗ те пур, поэзийӗ те пур. Поэзи пулсан ӑна чӑннипех те ыттисемпе тан халӑх теме майӗ пур. Мӗншӗн тесен вӗсем каласа кӑна памаҫҫӗ поэтсем тӗнчере ҫав ҫав-ҫав халӑх пурри ҫинчен. Вӗсем хӑйсен шайӗпе кӑтартаҫҫӗ те пуль. Мӗнле шайра ҫав халӑх. Мӗн шая аталанса ҫитнӗ ун шалти хевти, чун-чӗм хӑвачӗ. Кунта 229 автор хайлавсем кӗнӗ. Кашнишӗн хӑйӗн чӗлхипе тата. Ҫав хайлавсене вырӑсла куҫарни харӑсах пырать. Ҫавӑ питӗ интереслӗ. Чӑвашла та пур, вырӑсла та пур. Ҫав паха та. Ун пек тӗслӗх Раҫҫейре те, тӗнчере те пулман тесе палӑртаҫҫӗ ҫак кӗнекене хатӗрлекенсем, мускавсем ӗнтӗ. 57 халӑх чӗлхипе тухнӑ кунта сӑвӑсем. Ну, каласа хӑварар, тӳрех пирӗн чӑвашсенчен кунта Геннадий Айги кӗнӗ, Николай Исмуков, Петӗр Яккусен, Любовь Мартьянова тата Марина Карягина. Паллах, тӗрлӗрен калани тӗл пулать вӗт-ха. Чӑваш литератури халь ҫук вӑл текенсем те пур. Вот вара ӗнтӗ енчен те пирӗн поэтсем Раҫҫейре кӑларнӑ, Раҫҫей шайӗнче кӑларнӑ кӗнекене кӗме тивӗҫлӗ поэтсем пур пулсассӑн епле эпир калама пултаратпӑр чӑваш литератури ҫук пул тесе? Паллах, пур. Чӑваш поэзийӗ, чӑваш литератури ҫук тесе кам калать ӑна? Вырӑс калаймасть. Мӗншӗн тесен кун пек куҫару тексчӗсем пирӗн тахҫантанпах пулман. Вӑл каласассӑн та вырӑс ҫыравҫи е критикӗ каласассӑн та ун сӑмахне ӗненме хӗн, вӑл ӑҫтан тӗрӗс хак парайтӑр? Ӑна калать пуль хамӑрӑнниех. Эпӗ, сӑмахран, тӑванла халӑхсен чӗлхисене ӑнланатӑп теме пулать, ӑнланкалатӑп тейӗпӗр. Танлаштарса пӑхсассӑн чӑваш поэзийӗ питӗ хӑватлӑ поэзи, авалтан пыракан, аталанакан, ҫӗнӗ ҫулсем шыракан поэзи. Эппин, малашне те вӑл хӑюллӑн аталанасса шанас килет. Пӗр тӗслӗх кӑна пултӑр литературӑра, вӑл ҫиҫсе каять, вӑл темле маяк пек, ҫӑлтӑр пек пулса тӑрать ҫамрӑксемшӗн, килес ӑрусемшӗн. Ҫӗр те кирлӗ мар, пӗрре пулин. Ҫавӑнпа питӗ пысӑк шанчӑкпа пурӑнатӑп. Паллах, эпӗ килӗшетӗп кунпа, мӗншӗн тесен чӑваш ачисем хушшинче питӗ нумай пулатӑн, санран ытларах пӗлекен те сахал пуль кун пирки. Чӑваш ачисем эпир халь чӑвашла калаҫма пӑрахса пыраҫҫӗ тетпӗр те, ҫав вӑхӑтрах вӗсем пур хушшинче пур вӗт мерчен пеккисем. Вӗсем калӑпӑр, вулаҫҫӗ те санӑн мӗнле-ха унта пӗр саспаллирен пуҫланакан ҫак ҫак кӗнекери пӗр саспаллипе пуҫланать унта йӑлтах. Ҫавна вулаҫҫӗ те вӗсен хӑйсен вӗсен ҫавӑн пек евӗрлӗ япала ҫырса пӑхас килет. Вот ҫавӑн пек вӑл литература паян калӑпӑр эпир калама пултаратпӑр. Ҫавӑн пекех, ну, танлаштармалӑхне ӗнтӗ 70-мӗш ҫулсенчи пекех нумай ҫыракан ҫук теме пултаратпӑр пулсассӑн та, анчах та ҫав шӑтса тухас папкисем пур вӗт вӗсем. Елена, пирӗн пуҫа усма, тӗксӗм кӑмӑлпа пурӑнма пӗр сӑлтав та ҫук. Эпӗ тухса ҫӳрекен ҫын, Раҫҫейри хуласенче кӑна мар, чикӗ леш енче те час-часах пулатӑп. Вара вӑл куҫа уҫать, танлаштарма май парать. Ху сисмесӗрех танлаштаратӑн. Пирӗн калама ҫук хӑватлӑ халӑх. Пирӗн шалти хӑват иксӗлми. Ҫакна кашни чӑваш пӗлсе тӑтӑр. Вӑл ашшӗ-амӑшӗн чунӗнче те ан хухтӑр, ан иксӗлтӗр ҫак туйӑм. Ачисене вӗсем вӗрентчӗр ҫак тӗлӗнмелле пуян чӗлхене. Ахалех шутлаҫҫӗ Канашран иртсен кирлӗ мар тесе. Хам республикӑрисене калап-ха ӗнтӗ. Памалла хамӑр пӗлнине, хамӑр пӗлни, хамӑршӑн чи хакли кунран ытла мӗн вӑл? Вӑл пирӗн пуянлӑх, вӑл пирӗн чӗлхе. Чӗлхерен килет авалхи темле информаци, темле вӑрттӑн кодсем. Вӑл ют чӗлхене вӗрентнӗ ача урлӑ килеймест. Унта темле чарак пулса тӑрать юнпа чӗлхе хушшинче. Эпир пиле тататпӑр. Пил тени вӑл ҫав таранччен тарӑн пӗлтерӗшлӗ сӑмах, анлӑ пӗлтерӗшлӗ сӑмах. Пилӗре йӑлтах пур. Пире ваттисем авалтан ламран лама парса пыни йӑлтах пур. Ҫав пиле татмалла мар. Эппин чӗлхене ачасене Ачасене ӗлкӗреймен пулсан мӑнуксене парса хӑвармалла. Мӑнуксен ачисене ҫав ҫылӑх вӑл пирте ан юлтӑр. Вӑл пирӗн пата ҫитнӗ, пире парайнӑ темле йывӑр вӑхӑтсенче те. Пиртен ан татӑлтӑр. Ман тата ҫакӑн пек ыйту. Халӗ нумаях пулмасть вӗт-ха Мускавра питӗ нумай мероприятие хутшӑнтӑн. Тӗрлӗ чӗлхепе калаҫакан халӑхсен поэзи фестивалӗ иртрӗ унта, ҫапла ведь? Ҫавӑнта вот мӗнле кӑмӑлсем ҫуралчӗҫ? Мӗнле йӗркеленӗ? Пулни ун пек фестиваль унччен? Халь мана питӗ савӑнтарать пирӗн ҫӗршывӑн тӗп хули Мускав литература, поэзи ҫине кирлӗ пек хакласа пӑхма пуҫлани, вӑранни. Малтан пулнӑ вӑл. Малтан 20-мӗш ӗмӗр. Пуҫламӑшӗнчех кӗрлесе тӑнӑ. Тӗрлӗ салонсене пуҫтарӑннӑ, салонсем кӑна мар, унта халӑх мӗнешкел вӑйлӑ йышӑннӑ пирӗн чаплӑ поэтсем сӑввисене вуланине. Ҫакна тавӑрмаллине темле вӑл ӗнтӗ сывлӑшра та туйӑнса тӑрать пуль, ӑнланса илчӗ Мускав, пуҫтарать, ак антологи те ҫавнах ӗнентерчӗ, фестиваль те ҫӗнӗрен вӑл кирлине ӗнентерейрӗ. Вӑл ӗнтӗ Раҫҫей шайӗнчи литература фестивалӗ пулчӗ. Унта поэтсене ҫеҫ мар, прозӑпа ҫыракансене те хакларӗҫ, пахаларӗҫ. Унсӑр пуҫне чикӗ леш енчен нумай ҫӗршывран, Америкӑран, Францирен, Германирен, Австрирен, Данирен поэтсем килчӗҫ. Вӗсемпе пулни вӑл куҫран куҫа курса калаҫни, ҫавра сӗтелсене хутшӑнса паянхи пиҫсе ҫитнӗ тӗрлӗ ыйтусене сӳтсе явни, ӑсталӑх сехечӗсем ирттерни пысӑк маҫтӑрсем. Тата кӗнеке хаклавӗсем ирттерни. Унсӑр пуҫне кашни хӑй чӗлхипе сӑвӑ вулани калама ҫук илемлӗ пулчӗ. Кашни хӑй чӗлхипе тенӗрен мӗн таранччен пуян пирӗн Раҫҫей. Вӑл Мускав ҫавна ӑнланса илни паха. Ҫавӑнпа пуян вӑл. Ҫак пысӑк ҫӗршыв тӗрлӗ халӑх пулнипе, тӗрлӗ улӑхри чечексем пек тӗрлӗ культурӑллӑ пулнипе, тӗрлӗ чӗлхеллӗ пулнипе. Поэзи чӗлхи вӑл уйрӑм чӗлхе. Вӑл симфони пек. Унта хӑйӗн музыки кӗвви пур-ҫке-ха. Вӑл янӑрать. Каларӑм ӗнтӗ, темиҫе чӗлхе ӑнланнӑ май ытти чӗлхесене, хурӑнташлӑ чӗлхесене ӑнланса ларма май пулчӗ манӑн. Вӗсем те ман сӑвӑсене ӑнланчӗҫех пуль тетӗп, кӑштах та пулин. Ҫав паха. Вырӑссем ытти халӑхсен чӗлхисене пӗлменни, хӑйсен вырӑс чӗлхине кӑна пӗлни, ну, вӗсен йывӑрлӑхӗ пирӗн мар. Эпир мӗнле пуян, яланах калатӑп, ачасемпе тӗл пулу ирттернӗ чухне вырӑсланнӑ чӑваш ачисем патне чӗнсе илсессӗн. Вырӑсла та пӗлетпӗр, чӑвашла та. Пирӗн кашни чӑваш теп. Вырӑсла та пӗлет, чӑвашла та пӗлет. Тата, тата хушма чӗлхесене те вӗренет, ҫӑмӑллӑнрах парӑнать виҫҫӗмӗш чӗлхе, тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш. Ҫавӑ вӑл ҫынна пуянлатать, ӑсне ҫӗклет. Ҫавӑнпа пирӗн тӑван чӗлхе ҫинче никӗслесе ытти чӗлхесене те вӗренме ӳркенмелле мар. Эпир ӑслӑ халӑх ачисем. Халь интернет ӗмӗрӗ пулнипе унӑн питӗ лайӑх енӗсем пур вӗт. Ҫавӑнта мӗнле мероприятисем иртни кӑштах сӑнама та май пулчӗ. Унта питӗ чӑвашла сӑвӑ вуланӑ самантне питӗ юратса пӑхрӑм. Ман халӗ хисеплӗ куракансем сире ҫав пӗр сыпӑкне кӑтартас килет. Куҫна уҫ, хуп-хура. Куҫна хуп, хыт-хура. Ӗмӗрсен хӑлхинчен ҫил ачи шӑхӑрать. Те пуласлӑх енчен, те маласлӑх енчен ӗмӗрсемшӗн пӗрех шӑп 00 тӗлӗнче ҫил ачи шӑхӑрать, тӗттӗмрен шӑхӑрать. Ӗмӗрсем ҫывӑрса каясран шак хурать. Ҫавӑнтах арҫури, ҫавӑнтах ҫын ҫури. Хӑш саспа ҫавӑрать вӑхӑта ун юрри. Те самантлӑх хӑрав, те суйлавӗ кӑра. Ӗмӗрсен хӑлхинчен ши те ши шӑхӑрать, те пуласлӑх ачи, те манаслӑх элчи. Вӑхӑт чун йыхраҫи шӑп 00 тӗлӗнче. Вӑхӑт унка анчах, унка хупнӑ тӗнче тӗпчесе тинкерет ӗмӗрсен тӗпӗнчен. Куҫна чакӑрт та пӑх парӑнми, ан хӑра. Эсӗ халь пушлӑхран пурнӑҫа йыхӑра. Марина, эсӗ ҫак фестивальтен кӗмӗл медаль илме тивӗҫсе килтӗн. Мӗншӗн пулчӗ пулсан? Ҫак кӗмӗл медаль пани ҫинчен калакан диплом кунта. Ҫӗнӗлле ӗҫленӗшӗн. Апла пулсассӑн эпир пӗлетпӗр ӗнтӗ, Маринӑн пултарулӑхӗнче ахаль классикӑллӑ сӑвӑсем кӑна мар, халь ӗнтӗ эпир пӗлетпӗр, сан пултарулӑхупа паллашнисем чылайӑшӗ пӗлеҫҫӗ, палиндром текен сӑвӑ меслечӗ. Вот чӑнах та ку вӑл вырӑс литературинче хӑй вӑхӑтӗнче Велимир Хлебников пултарулӑхӗнче тӗл пулнине палӑртаҫҫӗ литературоведсем. Чӑваш литературинче, паллах, кун пек тӗслӗх вӑл ятарласа палиндромипе ҫыракан пулман. Вот. Интереслӗ. Палиндромра пачах урӑхла япала. Поэзи апла пулсассӑн вӑл хытса ларнӑ ҫавӑн пек тӑват йӗркене кӑна шӑнӑҫакан текст мар вӗт. Вот мӗнле пуҫланнӑ ҫак палиндромсене вуласассӑн тӗлӗнетӗн, мӗнле ҫавӑн пек калама пулать, мӗнле Маринӑн пуҫӗ мӗнле ӗҫлет-ши унӑн тесе тӗлӗнсе ларатӑн. Мӗншӗн тесен палиндром ӗнтӗ вӑл малтан вуласа вӗҫне ҫитиччен пӗр пек вуланать, кайран хыҫалтан малалла вуласан та ҫавӑн пекех вуланать. Пирӗн чӑваш чӗлхи калама ҫук пуян иккенне тепӗр хут ӗнентерекен тӗслӗх. Чӗлхе пуян пулмасан ун пек ҫырма ҫук. Халь эсир каларӑр палиндром тата монополиндром меслечӗ пирки. Вӑл меслетпе сӑвӑ вӗҫне ҫитиччен вуланать те кутӑнла вуласан та ҫавӑн пекех вуланать. Ак ҫак кӗнеке вӑл сӑмахран калайӗнчех йӑлтах ҫавӑн пек монополиндромсенчен тӑрать. Ҫак меслетпе ҫырсан тарӑн шухӑшах калама пулать. Сӑмах вӑййи тесессӗн вӑл выляччӑр вырӑссем. Пирӗн чӗлхе вӑл выляма кӑна мар, тарӑн шухӑша калама та май парать. Ирӗккӗн сывлатӑп эпӗ, сӑмахран, палиндром меслечӗпе ҫырнӑ чухне, ахаль сӑвӑ ҫырнӑ чухнехи пекех. Унӑн тӑвӑрлӑхӗ мӗнре? Рифма шыракан та темле рамкӑра тейӗпӗр. Ӑна та ҫав хӑйӗн ункинче ҫав шырав пырать. Ҫав ҫав ункӑран тухаймасть вӑл. Кунта та ҫав унках, анчах та ку ункӑ ӗнтӗ вӑл кӑшӑлӗ ҫирӗпрех те, ҫирӗпрех ӑна тен чӗлхене ҫав таранччен шалтан пӗлмелле пуль, ачаран лайӑх пӗлмелле пуль, юратмалла пуль ҫак чӗлхене, тӑван чӗлхене, чӑваш чӗлхине. Ну, ман вырӑсла ҫырнисем те пур, анчах вырӑсла ҫырнисем пирки кунта калаҫмӑпӑр. Мускавра палиндром меслечӗпе, тӗрӗссипе палиндром та мар, вӑл урӑх ҫӗнӗ жанр, сӑвӑ, вӑрӑм сӑвӑ вӗҫӗнчен ҫавӑн пекех мар, пач урӑх шухӑшпа вуланакан сӑвӑ. Шӑпах вӑл пирӗн пур, тархасшӑн. Юрать. Тӑван ҫӗршыва чӗлхе ҫухалчӗ. Ҫӗршыв вилет пулсассӑн кама эс кирлӗ юррӑм, кама кала? Ҫеҫпӗл Мишши. Ху чӗннӗ сӗннӗ чух харамарах. Ӑннӑ вӑйӑ. Витетӗп хама хамах. Пӗтет-и вӑй? Ӑвӑннӑ харам-марах. Хам ӑспала калап сӑмах. Ҫуралнӑ ен хӗлӗхне ӑнла, Руҫ. Ӑру ютӑ, хӑватӑр уй мар, наян. Ту витлӗ, хитре витенӗҫ. Хӗлӗх пек ӳкеп, пиҫен ҫук, ӗнеллӗ тен, йӗпӳ тасатнӑ, юрӑ пухӑннӑ вырӑну. Юн уй. Чӗри хытах уйра. Тар. Юрӑпа шӑнтар, ӑшӑнар. Йӑхна хӑпартайӑр-и? Эмели, аси чану, чӑн ту. Е пит, Турӑ, йӑваш-им ху пач? Хупаҫ кур, ӑса, вӑй-хална. Ман сас кӗлӗ. Ухӑн тытара самант ялава. Ырра чан. Анни ҫырлах. Ырра чан. Усал уяра чану. Сӑна, янрав та пушӑ. Хушас ҫунат аманнӑ енне ҫак. Ӳлӗм ӗненӳ тени ҫутӑ. Хӑвна ҫухатнӑшӑн та, Руҫ, ак пӑлхат ху мана. Малта юрӑ пек эп, ӑру. Ятла мана, мухтах, лӑпка ҫуратнӑшӑн та. Хуҫан вӑхӑту ҫине тӳнен ӗмӗлӳ каҫ енне. Ӑна ма тан уҫса начара юлас? Шухӑшу патвар, наян ӑсу. Ун начарри халри ҫынна начарри. Авал ятна масара тытнӑ ху. Ӗлӗк сасна манлах йӑвасӑр, укҫа-пухча пухми, шав ӑйӑр уттипе утнӑ, чуна, чыса, илеме ырӑ ятра пӑхан хӑйрана шӑратнӑ. Шапӑр уйра тар юхать-и? Хирӗҫ юну, юнӑр. Ывӑннӑ хупӑр уйӑн таса тӳпене тӗлленӗ куҫне. Ҫип пек ӳкеп хӗлӗх ҫине. Тиверт ихӗлти вутна. Янрам, юрӑ та вӑхӑту. Юрӑ ҫуралнӑ ен. Хӗлӗхне ӑнла, Руҫ. Хам ӑспала калап сӑмах. Харам марах ӑннӑ вӑйӑ. Витетӗп хама-хамах. Пӗтет-и вӑй, ӑвӑннӑ харам марах. Ху чӗннӗ, сӗннӗ чух. Марина, нумаях пулмасть кӗмӗл тумлӑ ҫар трагедие виҫӗ чӗлхепе куҫарса, икӗ чӗлхе вырӑсла тата акӑлчанла куҫарса хӑтлав иртнӗччӗ. Вот ҫак пӗлетӗп, ку трагедие Ҫамрӑксен театрӗ Турцие те илсе ҫитернӗ спектакль лартса. Вот чӑнах та питӗ ырласа йышӑннӑ тенӗччӗ. Вот ман тата ҫавӑн пирки калаҫас килет. Мӗнлерех йышӑнаҫҫӗ чӑвашла лартнӑ спектакле ытти халӑхсем? Йӑх ҫурти фестивальте вӑл Пӗтӗм Раҫҫей шайӗнче пулчӗ. Мордва Республикин тӗп хулинче Саранскра. Унта ӗнтӗ паллах Туганлыкра та, Ӗпхӳ хулинче Уфара, вӑл тӑват-пилӗк ҫулта пӗр хут пулать. Сӑмах май каласан, кӑҫал сентябрьте тепӗр хут пулать вӑл. Унтанпа эппин пӗр тӑват-пилӗк ҫул иртрӗ. Кӗмӗл тумлӑ ҫара кӑтартнӑранпа. Кӑҫал унта пирӗн академи драма театрӗ. Ман пьесӑпа лартнӑ тепӗр спектаклех илсе каять иккен. Туганлыка Кукуклӑ сехет спектакльпе каять. Унтан Наурусра пултӑмӑр Хусан хулинче, вӑл ҫулсерен иртет. Тепӗр тӗнче шайӗнчи фестиваль вӑл пулчӗ Турцире, Конья хулинче. Унта малтан театрсем ярса панӑ дисксене пӑхса, суйласа илсе, хак парса 10 халӑхӑн театрне чӗнсе илнӗ. Ҫав шутра эпир те лекнӗ. Вӑл ӗнтӗ чыс, сум, тӗнче шайӗнче пысӑка хурса хаклани. Унта пурте хӑлхалӑхпа лараҫҫӗ. Куҫару пынӑ хӑлхара, паллах. Унсӑрӑн вӗт-ха театр чӗлхи вӑл хӑй калаҫуллӑ, анчах та вӑл ҫеҫ ҫителӗксӗр. Поэзирен пуҫланӑ ҫырма, прозӑра та ӗҫленӗ, драматургинче халь ӗҫлетӗн. Вот пирӗн, паллах, ӗнтӗ чӑваш литературинче пулнӑ-ха ун пек тӗслӗхсем, тӗрлӗ жанрпа ӗҫлекенсем. Мӗнле вӑл вот поэт, чунпа поэт, кайран драматургине кӗрсе кайма йывӑр-и? Вот халь хӑвах каларӑн, куккуклӑ сехет, татах та пулӗҫ-ха малалла. Поэт, прозаик, драматург тенине йышӑнаймастӑп, саспа калаймастӑп, уйрӑмах поэт тенине чи чуна ҫывӑххи пулнӑ май. Поэзи ачаран вӑл маншӑн ӗҫекен шыв пек, сывлакан сывлӑш пек. Ҫавӑнпа вӑл маншӑн саспа каламан сӑмах пек, ытла сӑваплӑ, ытла ҫӳллӗ. Ыттисем калаччӑр, анчах эп калам мар. Эп ҫакна калам, питӗ хӑюллӑн. Эпӗ чӑваш хӗрӗ. Эпӗ авалхи, пуян, ӑслӑ-тӑнлӑ, ӗҫчен чӑваш халӑхӗн хӗрӗ. Ҫакна эп хӑюллӑнах калаятӑп. Хуть ӑҫта кайсассӑн та ҫав халӑха ман ҫине пӗтӗм чӑваш халӑхӗ ҫине пӑхнӑ пек пӑхнине, чӑваш халӑхне эп унта ҫитрӗм пулсассӑн ман урлӑ хакланине туйса пӗтӗм яваплӑхпа ҫак тӗлӗнмелле халӑх ҫинчен каласа паратӑп. Драматургире эпӗ мӗнле калас, дилетант, прозӑра дилетант пур ҫӗрте те эп хӑюллӑнах калама пултарап. Эп ниҫта та ҫавӑн пек литература институчӗ ятарласа пӗтерсе, тӗплӗн пӗлсе, унта пӗтӗм техникӑна ӗнтӗ акӑш-макӑш никампа танлаштарайми унта пӗлеп тесе ним те калама пултараймастӑп. Эп хама мӗн чухлӗ вӗренеп, пӗлмес, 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 ҫавна кӑна туйса пырап. Ялан, ялан вӗренес килет, паллах. Ялан ҫак мӗн таранччен интереслӗ ҫак пурнӑҫра пурӑнма, ҫӗннине пӗлсе пурӑнма, пирӗнччен пурӑннӑ ӑсчахсен шухӑшӗсене шӗкӗлчеме калама ҫук интереслӗ. Анчах пӗр ӗмӗр ҫитмест. Эп ӗмӗрхи вӗренӳҫӗ. Ҫавна ҫеҫ калаяп. Марина, тавтапуҫ пирӗн паянхи калаҫӑва хутшӑннӑшӑн. Турӑ панӑ пултарулӑх тата ӳссех пытӑр. Тӑван халӑхшӑн мӗн чул ӗҫлеме пултаран, ҫавӑн чухлӗ ӗҫлемелӗх Турӑ вӑй-хӑват парса тӑтӑр. Ҫавӑн пекех тата литературӑра пысӑк-пысӑк ҫитӗнӳсем сунатӑп. Тата пирӗн юнра аптраманлӑх пуррине ҫухатар мар. Ҫав аптраманлӑх пире 21-мӗш ӗмӗртен малалла та малалла та хӑюллӑн ярса пусма вӑй парать. Ҫапла пултӑр та. Вӑй патӑр пурне те, тӑванӑмсем. Ҫапла пултӑр. Тавтапуҫ. Куракансем вара сире аса илтеретӗп. Пирӗн патӑмӑрта паян хӑнара Марина Карягина, прозаик, поэт, драматург пулчӗ. Тепре тӗл пуличчен.